No, no, no. Ovie, you say some of the Esan. You say some because there are still some better one. Who dey kill una? Dey run up and down for social media. Una get luck say na one or two people I dey look, eh? If na for come saga una for this TikTok, dey poor dey no dey. Na your one or two now I dey look. One or two. There one or two for her. One or two, daddy. There one. There one. There one or two for her. There one or two for her. Bawari, bawari, bawari. Get up, get up. One or two of your boy. One or two of your boy. One or two of your boy. Afie gbajera. We are there one or two of him. Larry, there one or two of him now. Then throw away one or two. If I watch this video finish, I dey come back for room, first daughter. I swear to God, make she go saga me, I no care. If I watch this video finish, I say yes. She throw mouth give our pa, he gave me. Ikufo. Friendship. No greet me, I no still greet you. Never. You can't become an enemy of my peace. Awa. Imoto we area we. Ilele we swai. Awa. Ilele we swai. Eda me no jolo se. You are boga lera mi gbegbe. Wo si ele James Brown ya mu yo. James Brown be like Fulani herdsmen for inside. Wetin you go wear, e go fit you finish. James Brown na ye na Fulani herdsmen. Hey, James Brown na ye na Fulani herdsmen. Na that day I give up on the coup. Just, that's when me I vomit. I was, oh, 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 ah, oh, ah, oh, ah, that was I feel vomit. I feel vomit. All the fear. All those things are people wey no sabi speak English. Una gather for Oromi first daughter platform. You know wetin I wan do now? Because of time, the world, a lot of people no sabi speak English. Some of una, una go see blessing. Una say na blessing. Most especially this idiot, this mugu wey climb Oromi first daughter platform. So this one for inside, e don tey wey I dey plan you. Say make I beat you. I have been looking for a way to saga you. I did not see. This is my opportunity to beat you. The craze. You go party, go dey spend $5. The $5 agbo agbo. That girl you use am waka waka waka. You say make e go cut church for you. E cut church for you. Say make when I don get 4 to 5. Ah, well, no be 4 to 5. Eh? I wait power dey power dey. E man at 4 to 5. I'll give you €5. You give me $4. Hey, yeah, man. I will not. Hey, man, I disturb me. Now you constantly talk for them. You will not fit pray for Ogun here agbo. Bet if I be mala we. Everybody dey put €30 for ground for that bedding. When I for do I see you go dey put €2 coins. Na coins boy. The mad. You dey give the other Esan people bad name. There are some Esan people when you see, you say, oh, I wish my papa and mama be Esan. Your love. Your love. Why if you see some? I dey regret, oh, why my mama even go follow Esan come? Why my mama no be Benin? Ozuo. Uwa agbe, uwa agbe, uwa bola, uwa agbe. My Oba, Esan Oba, put together. I'm not joking. I no dey do am to take bring una down. Go and verify. Call your father tomorrow and ask. You say wetin? You say wetin? Why the Ojuromi of Uromi paid an homage to our Royal Majesty? You blind. The name, what my body, Mr. Soup, una send me video. My number is +491 1521 046 0250. No good ogbeli ya. May I see the video wey Mr. Soup do? Where they build the papa put, he go tell me. He go tell me. Then I'll go and bring a video. Where some people tell their happy when our baba ban human trafficking. So meaning, if una say this one not concern una, you see that human trafficking, all the matter we carry una come, una pay. No, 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 no. Una go pay. Me thunder fire una. Wagbe o. They ban human trafficking, people were happy. My number is +49 1521. After the other, e be like say we Benin, we want to overlook some of una wey be Esan for this TikTok. Una, some of una, oh, not be all. There are still some responsible Esan. Some responsible Esan out there. May God Almighty bless you all. May God Almighty bless you all. No. But when Baba ban human trafficking, e concern you make Ogun Baba gbin. E concern you diamond, diamond wey no be diamond. Yes o, una hear am well. Wetin dey shele? Oba no see all these Benin people wey dey do saga up and down, make e swear put. Esaga hin agbera. Diamond, esaga hin agbi you. Abeg, una don send me both Uromi first daughter, una send me all of them. Oh. Go reach Boko, oh, send them for me. Una no dey fear. You talk to my Oba, you say we be friends. Which kind mumu friends we be? You talk to my Oba, you say we be friends. Ah, wa bera wa bijua. Wa bola wa gbo wa sun wu. Wa de fa wa. Nonsense. Irisho kuku. Na me say una no do marriage. Ma when you marriage ah. Wa bola wa gbe. Na me say una no do marriage. When I dey do my marriage that day, una dey look me go. Me ma why me don do my marriage comot for ground. Me wey marriage me. You wey never do, manage the one wey dey put for your head. Ọba, ige, ọba ya ya, ema omi lale. Ige, iya na. Ẹran uwe wi gwa iwe saga. Okay. Ogun ya gbugwa. Iva boy. Ai. Ai, tiele. Ai, tiele. Ai. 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 Ale. Ai, tiele. If you not give me this girl address, ai, tiele. If you no sabi do saga, fall out. If you no say they do saga, fall out. If I bother like Gbenu, what the hell? Wa o wa wa gbon. Awe mo net your hair. Dey curse your papa. If you dey curse your papa, I go come meet am. I go dey help you dey do aim put. Na only our dress una come dey dress. Why dress or wa? Why dress or wa? Dem dey sing Lamogun, Lajesan, Lawatwe, Layenemi. Dem dey see all of them. For Esan land, do eje, do eje nene. We dey call our own iye, una dey call una own nene. For Ika nene ke, eri wa ya. Come follow me shop. Eh? You come push me to where say you want. Oh, I dey that wa. Kwasu. They not born you. To talk to my Oba anyhow, you say me I come be your friend. Ogun go kill you. You are a fool. You are a bastard. If you like, make TikTok bring the thing down. Now the TikTok go cost you worse pass. TikTok na Ogun bar. Hey, TikTok, you be Ogun bar. God bless Donald Trump. Donald Trump say, from today henceforth, as the president, we only have two genders in the world, which is male and female. No! Oh God! Hey, where James Brown? Where James Brown? What? What? Where James Brown? Where James Brown? When he put that okuku for